Good evening, dear viewers, and welcome once again to your program Health Link, brought to you here in the studios of QTV by myself, Dr. Abubakar Jah, and my colleague Mariama Sanneh every week. For our viewers who have been following us, in the beginning of this month, we started on the topic of HIV, and we had a good discussion about what HIV really is, how it enters our body, what it does in our body, and also began speaking about how to treat it. Today I have the pleasure of having two guests who are experts in this field, who will join us today to discuss more about this disease that is of concern to the whole world. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyuwaati fii nii ci seen programme yi Health Link bi nga xam ne man, Dr. Abubakar Jah, maa leen ko dee di indil fii nii, man ak Mariama Sanneh, semaine bu nekk di waxtaanee seen wér-gu-yaram. Yéen ñi ñoo toppa nag, xam ngeen ne depuis njëlbeeni weer bii nii, ñu ngi commencé woon a waxtaanee feebar bi nga xam ne moom la ñu ooyee HIV AIDS. Mu nekk feebar bu am solo bu ñu war a waxtaanee. Luñ tax ñuy ko waxtaanee nag mooy ne weer bii nii mooy weer bi nga xam ne moom lañ jagleel feebar bi, di ko fàttaliku, di ci waxtaanee, di gën a jéem pour nit yi gën cee am xam-xam tuuti. Semaine bale passé nag, commencé woon nañ waxtaan bi, wax nañ leen lan mooy feebar bi, wax nañ leen woon tamit lan moo ko waral, naka la di duggee ci biir yaram bi, su duggee ci biir yaram bi, lan la moo def di yàqa ci biir yaram bi, ak it su ko nit amee, naka la moo mun a def ba faju. Yooyu yëpp waxtaanee woon nañ ko. Tey nag ma am mbégte am fi ñaari gan yoo xam ne seen xam-xam fés na ci feebar bii nii, si la ñuy liggéey. Ñi nga xam ne ñoom tamit dinañ ñëw ñu jéem a gën a dugg ci biir feebar bii nii, waxtaanee ko. Waaye balaa ma leen a wax rek ñi nga xam ne mooy suñ gan yi, dinaa bàyyi Mariama moom it mu nuyoo ak suñ mbokki Mandinka yi, wax leen xibaar bii nii. Mariama. Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu aniŋ juubeerilaalu. M be ali kontonna ka bo QTV tele bumbaa to, ka a fo ali ye n dalita ka ali ye ɲaamiŋ lookuŋ wo lookuŋ. Ali dimmaa Mariama Sanneh aniŋ Docteur baafaŋo Docteur Abubakar Jah, wolu le be siiriŋ ali ye jaŋ puru ka ali la jaata kendeyaa kacaa ke ali ye. Komeŋ niŋ a tara ali ka programme lamoyi nuŋ lookuŋ tambilaa, n na kacaa ɲaatilinta kuuraŋo le ka a fo miŋ ye HIV AIDS. Ŋa a fo ko nuŋ m be ɲiŋ December karoo miŋ kono teŋ, a mu kari le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuuraŋo i ka a juurandi le, duniyaa bee le ka a juurandi. Lookuŋ tambilaa n na kacaa ɲaatilinta nuŋ miŋ mu ɲiŋ kuuraŋo ti, niŋ ko HIV muŋ ne mu, a ka muŋ ne ke baloo kono, aniŋ a fanaŋ a jankaroo dunta baloo kono, a ka ke baloo kono ɲaamiŋ. Bii duŋ ŋa luntaŋ baa fula le soto jaŋ minnu ye a loŋ ko itolu la dookuwo niŋ i la karaŋo ɲaatilinta wo kuuraŋo la. Aduŋ m be itolu le, ŋa a je ko i ɲanta ka sii jaŋ ne puru ka ɲiŋ kacaa yiriwandi bankoo diŋolu ye, bayiri kuuraŋ ne miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le. Woto m be kacaa seendi la docteur la puru a ye ɲiŋ luntaŋolu tandi moolu la, docteur. Thank you very much, Mariama. Just like we have said in the local languages, this month is HIV AIDS month. 1st of December is HIV AIDS Day, and that is why we want to talk about this disease the whole of this month. Our guests, on my right, we have Sophie Gomez, Dr. Sophie Gomez, who works on HIV. We will let her, in a few minutes, introduce herself and tell us what she does in this field before we enter the program. On my left, we have Mrs. Awa Sanyang, who is also working in this field in the country, and we will get her to introduce herself properly and tell us what she does in this field so that we can share more with her. Mbokk yi, comme nuñ leen ko waxee rek, ñaari gan yi nii ñu am fii nii, ñoom ñaar yëpp ci feebar bii la gaay di liggéey. Te pour waxtaan ak ñoom, xam naa ne dinañ ci jëlee lu bëree bëri. Si suma ndeyjoor, maa ngi am Doctor Sophie Gomez, ki nga xam ne moom mu ngi liggéey ci lopitaani Banjul bi ci feebar bii nii. Suba ba guddi, everything loolu la dee def. Ñi ko gërëm nag si bàyyi liggéey bu mu am yëpp, ñëw fii nii pour waxtaan ak yéen. Dinañ ko bàyyi ci kanam tuuti, moom mu wax ñu moom mooy kan ak lan la dee def ci biir HIV. Ci suma càmmoñ fii nii, maa ngi am Mrs Awa Sanyang, nga xam ne moom it tamit loolu rek mooy liggéeyam. Moom it tamit mu bàyyi lépp lu mu am ñëw fii nii pour jéem leen a jottale ay xabaar ci feebar bii nii. Kon ñu ngi leen a gërëm ñoom ñaar yëpp. Dinañ leen bàyyi nag ci kanam tuuti, ñoom ñaar yëpp ñu wax leen ñoom ñooy kan, ñu door a continuer programme bi, Mariama. Mbaadiŋ, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ ko ŋa luŋ 12 le soto jaŋ minnu ye a loŋ ko i la dookuwo ɲaatilinta ɲiŋ kuuraŋolu la. M bulu baa karoo la, wo mu Doctor Sophie Gomez le ti. Doctor Sophie Gomez duŋ a be dookuwo la lopitaan baa le to miŋ be Banjul, i ka a fo miŋ ye EFSTH. Ate la dookuwo fanaŋ ɲaatilinta ɲiŋ ne la ɲaato domandiŋ doroŋ. M be ate fanaŋ bula la le pour a ye moolu kontoŋ, a ye bankoo diŋolu kontoŋ, aduŋ hani ka bii fanaŋ ka a fo n ye ate ka muŋ dookuu lopitaan baa ɲiŋ to Banjul. M maraa karoo la, Mrs Awa Sanyang, ate fanaŋ komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, a la dookuwo ɲaatilinta ɲiŋ ne la, ate be dookuwo la National AIDS Secretariat le. Ate fanaŋ mu, a la dookuwo ɲaatilinta HIV kuuraŋolu la. M be ate fanaŋ bula la le pour a ye bankoo diŋolu fanaŋ kontoŋ, ate fanaŋ ye a fo n ye ate la dookuwo karoo, ɲiŋ kuuraŋo karoo la a ka muŋ ne ke. Doctor. Thank you very much. Doctor Sophie, you're welcome to this program, and we are very grateful to you for leaving all your busy schedule to be with us here today. But I'm sure this is your passion. You want the people to know more about HIV, and you're very welcome. So the floor is yours now to tell us, or tell our listeners, because we know you very well and we know what you're doing, but to tell our viewers about yourself on this program. Thank you, Dr. Jah. Thank you, Mariama. Thanks for having us. Good evening, viewers. I am Dr. Sophie Gomez Ndow. I work at the Edward Francis Small Teaching Hospital at the Infectious Disease Unit. As you know, we have different ARV centers, antiretroviral centers in the Gambia, and EFSTH is one of the biggest antiretroviral centers in the Gambia. That is where I work. And the work we do is basically we see patients that want to be tested for HIV, and we test them. If they are tested, we offer them services based on the outcome of the result of the testing. If they are found to be negative, we offer them post-test counseling on how to remain negative. If they are found positive, we also offer them post-test counseling and educate them about the virus. Also, we would do some biochemical workups on them and see the stage at which the virus is. And after all that, we offer them antiretroviral therapy. Well. Antiretroviral therapy, and in addition to the antiretroviral therapy, we know before taking ARVs, you have to be well fed. And now we have introduced again, we have reintroduced the nutritional support into the system for those that cannot afford good diet. Also, we also work with health workers. We know health workers are at a higher risk of getting infected because they deal with blood and its products on a daily basis. So when they get exposed, like accidents do happen in the hospitals, in the wards, needle exposures, pricking, in the surgical wards also, they can get cuts from an infected blade, surgical scissors, you name it, instruments. So when these things happen, we offer them services of giving them medications that would stop the virus from replicating in their bodies. This can be done before 72 hours of exposure. So basically, that's the job we do at the EFSTH. That's a whole lot of things that you do, but I'm sure we will come back to that and explore some of those things more. We thank you very much for that. Mbokk yi, Sophie, Doctor Sophie wax na leen léegi nii moom lan la dee def. Wax nañu ne moom docteur la ci lopitaan bu mag bi nekk Banjul, ci fu ñoo ooyee infectious disease control, mooy place bi nga xam ne bépp feebar feebar boo xam ne dañ ko dee wàllante. Ñoom ci loolu lañ dee di liggéey, di contrôle loolu noonu. Lu ci ëpp nag ci seen liggéey bokk na ci contrôle lii nga xam ne moom la ñoo ooyee HIV. Wax na ne ñoom ci seen liggéey bokk na si gis ki nga xam ne bugga na pour test boppam, pour seet ndax mu ngi amee feebar bi, ndax amut feebar bi. Bokk na si tamit di test ñi nga xam ne yaakaar nañ ne am na feebar bi, pour seet ndax dëgg-dëgg ndax am na feebar bi, ndax amu ko. Suñ demee nag ba ko test, balaa ñu ko dee test nag dinañ dee waxtaanaa moom, wax lu nekk ci biir feebar bi yëpp, nga xam ne moom dina understand balaa ñu koo test. Suñ demee ba ko test tamit, su nekkee ne amut feebar bi, dinañ ko jox ay digtal yoo xam ne wan ko naka ngay def ba nga xam ne doo mun a am feebar bi. Su nekkee ne gis nañ ne am na feebar bi, dinañ ko faj, jox ko faj yi nga xam ne am nañ ko, pour feebar bi bum ko lor. Wax na it tamit ne léegi nii delloowaati nañ, foog naa ne loolu noonu dañ ko bàyyi woon for some time, waaye léegi delloowaati nañ ne ñi nga xam ne dañ am feebar bi soxla faju, balaa ñu leen dee faj, bàyyi foo seen yaram dëgër tuuti. Dañ leen dee dimbale ci seen lekka yeeg yooyu noonu. Léegi doole delloowaati nañ loolu, nga xam ne dinañ leen jox lekka yu baax yoo xam ne seen yaram dina gën a dëgër, balaa ñoo mun a jot garab yooyu noonu. Wax na it tamit ne ñu ngi liggéey ak ñun ñi nga xam ne ñun ñooy docteur yi wala nurse yi, nga xam ne ñu ngi liggéey ak ay nit yoo xam ne yenn yi ñu ngi amee feebar bi. Suma maas yi nga xam ne dañoo opéré, soo opéré koo xam ne mu ngi am feebar bi, mun naa am ne nga gaañu, mu gaañu, deret bi ñëw. Ñoom nag am nañ garab yoo xam ne soo amee loolu noonu, soo demee foofu noonu, feek rombut 3 fan rek, na am garab yoo xam ne suñ la ko joxee, jàngoro jii nii du mun a dunda sa biir yaram bi te doo am feebar bi. Loolu tamit bokk na si liggéey yoo xam ne dinañ ko dee def. Wax na fi daal ay liggéey yu bëri yoo xam ne ñoom ñu ngi ko dee def ci feebar bii nii. Waaye lu ci óor ba óor ne mooy ne daal moom ci lii la moo liggéey. Kon tey lépp loo xam ne dinañu ko wax fii nii, dina nekk loo xam ne lu am solo la pour déglu, dinañu njëriñ. Mariama. Mbaadiŋolu, komiŋ ali ye Dr. Sophie Gomez moyi ɲaamiŋ doroŋ, ate be dookuwo la lopitaani baa ɲiŋ ne to miŋ be Banjul. Komiŋ ŋa a fo ali ɲaamiŋ, i ka a fo miŋ ye FSTH, aduŋ ate be dinkiraa miŋ to, wo lemu itolu la dookuwo ɲaatilinta kuuraŋo la, sawuŋ kuuraŋo. Kuuraŋo wo kuuraŋ miŋ ye a loŋ ko a ka sawuŋ noo le doroŋ, itolu la dookuwo ɲaatilinta wo le to. Wo niŋ, aniŋ hani kabi, aniŋ HIV AIDS, wo fanaŋ i ka wo fanaŋ, i la dookuwo fanaŋ ɲaatilinta wo le to. A ko komiŋ itolu ka moolu minnu je, wo lemu moolu minnu ye a loŋ ko i la dookuwo ɲaatilinta pour moolu minnu ye a loŋ ko i lafita ka taa ka i la yeloo kisikisi ka a jiibee fo i ye ɲiŋ kuuraŋo soto le. Niŋ a tara i maarii lafita, hani moo maŋ i samba jee, niŋ i taata doroŋ i lafita ka i la yeloo kisikisi, i ka wo fanaŋ ke moolu ye le. Aduŋ i ka moolu fanaŋ la yeloolu kisikisi le miŋ ye a loŋ ko itolu sobita ko a si ke a maarii ye ɲiŋ kuuraŋo le soto. Niŋ i taata jee, niŋ i ye kacaa, i ye kuuraŋo ɲiŋ keeɲaa fo i ye, aduŋ a ka miŋ ke baloo kono, niŋ i tara i sonta. Kaatu i ka, janniŋ i be kuu wo kuu ke la moo ye doroŋ, fo i niŋ i ye kacaa, fo i ye soŋ foloo, niŋ wo koolaa ye a ke. Niŋ a tara itolu ye wo kisikisiroo ke, i ye a je ko ite ye ɲiŋ kuuraŋo soto le. Hani kabi i ka i yaamari le, aduŋ i ye booroolu dii i la miŋ ye a loŋ ko i si i faŋo maakoyi noo, i ye i la baluwo ke baluu jaŋ, aniŋ baluu kuu ɲiimaa. A ko hani kabi fanaŋ duŋ, niŋ a tara fanaŋ i maŋ a soto fanaŋ, i ka moolu yaamari le fanaŋ, i si i la baluwo continuer ɲaamiŋ, aduŋ i maŋ ɲiŋ kuuraŋo fanaŋ soto. A ko nuŋ to, i ye a je ko moolu la, i ka domoroo dii moolu la minnu ye a loŋ ko bayiri ɲiŋ kuuraŋo mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a soto doo bi jee a ka baluwo kaliyandi i bulu le, bayiri a booroolu ye semboo soto baake le. Woto i ka moolu maakoyi le pour ka domoroolu dii i la, aniŋ nuŋ to wo bi jee le, bari labaŋ a foɲota le, bari saayiŋ i ye wo fanaŋ naati le koteke ka domoroolu dii i la, ka moolu maakoyi, fo janniŋ i be ɲiŋ booroolu commencer la, i si a je baloo ye bambaŋ, i si a je niŋ a tara i ye ɲiŋ booroo taa, a kana i baloo mantoora, i niŋ a si baluu noo. Woto Dr. Sophie Gomez a ye dookuu jamaa le fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka wo ke le, aduŋ niŋ a tara n dunta kacaa kono doroŋ, n be duŋ na wo dookuwolu kono le. Bari saayiŋ teŋ a ye wo le fo komi itolu la dookuwo ɲaatilinta wo le la, Doctor. Thank you very much. And we have the pleasure also of having Mrs. Awa Sanyang, who also works in HIV. So I will not waste any time, but to thank her again and invite her to tell us more about herself and what she does in HIV. Mrs. Awa Sanyang. Thank you very much, Doctor and Mariama, and thank you for inviting me. Good evening, viewers. My name is Awa Sanyang. I am currently working at the National AIDS Secretariat, and the National AIDS Secretariat is the coordinating authority for all HIV response in this country. However, before coming to the National AIDS Secretariat, I started as a nurse at the one project called the Hands-on Care. We were the pioneers of the Hands-on Care, and at Hands-on Care, we are responsible for giving comprehensive clinical care to HIV patients. And it was not only clinical care, we also give sexual and reproductive health and also community services for people living with HIV, which include home-based care and palliative care. So from there, having gotten that background, I continue, I have a great passion for HIV, and from there, then I decided to go into management, and this is why now I'm at the National AIDS Secretariat, where we coordinate the services. And my position at the National AIDS Secretariat, I'm the Care and Support Officer, and we collaborate with the National AIDS Control Program in having to design and implement all the health sector responses. But like I said also, HIV is beyond health. That's why. But like Safi working at the hospital, we make sure that we kind of like get a lot of resources to enable Safi to give the necessary and the effective services at the hospital where she works. So for now, I will just stop here till later in the Thank you very much, Mrs. Sanyang. And we have all seen, again, a wealth of knowledge about HIV, worked for a long time on HIV in different capacities, initially as a clinician and now as a manager. And I think we will really value the information that you will give us here today. Mbokk yi, Mrs Awa Sanyang moom moo wax ak ñun léegi nii, wax nañu ne moom yàgg naa liggéey ci feebar bii nii ñuy waxtaanee tey nii. Amoon na benn mbootaay boo xam ne mbootaay bi mu ngi fi ba léegi nii. Ñoom ñu ngi tudda Hands on Care. Luñ dee liggéey mooy dimbale ki ñëpp nga xam ne am nañ HIV ci anam bu mu munti nekk rek boo xam ne dañ ko dee dimbale nit ci loolu noonu. Yooyu noonu yëpp la doon liggéey moom, time boobu foofu la doon liggéey. Bu mu demee nag ba ci kanam, mu gis ne am na ci leneen loo xam ne ci si duggee dina gën a am njëriñ, mooy pour manage mbiri HIV ci boppam. Nekkul ne moom dafa nekka malade bi rek, waaye li nga xam ne moom la ñoo toppatooyee malade bi yëpp, ci loolu la moo liggéey. Mu ñëw nag join lu ñoo ooyee National AIDS Secretariat bi, nga xam ne moom ci ñi fa liggéey la ba nga xam ne dinañ jottali jumtuwaay yi nga xam ne yëpp ñu ngi ko jëfandikoo ci lopitaan yi ak ci place yi ñoo fajee feebar bii nii. Ñoom si loolu la gaay nekk. Wax nañu sax mandarga ne ndaxam comme ñoom Dr Sophie Gomez fu ñoo liggéey noonu, ñoom ñoo dee di make sure ne daal seen matuwaay yuñ soxla yëpp pour liggéey yooyu noonu dinañ ko jot. Ñu ngi liggéey ak National AIDS Control Program. National AIDS Control Program, NACP. Bi nga xam ne ñoom it tamit ci lii la ñoo liggéey, ñoom ñoo dee bokka liggéey bi. Mu nekk loo xam ne ci nguur gi la bokka, ñuy control mbiri HIV ci dëkk bi. Moom it tamit comme nuñ ko gisee rek, liggéeyam fés na ci feebar bii nii, te lépp loo xam ne dinañ ko jëlee si ñoom tey dina nekk loo xam ne lu am njëriñ la, Mariama. Mbaadiŋolu, komiŋ ali ye Mrs Awa Sanyang moyi ɲaamiŋ doroŋ, a ye a fo ko komiŋ ate be dookuwo la buŋ ne to miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye National AIDS Secretariat. Bari janniŋ a ka futa wo buŋo to nuŋ, a ka itolu ye kafu doo dadaa nuŋ, itolu le mu moo foloo ti minnu ye wo kafu soo ɲoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Hands on Care. Hands on Care, itolu la dookuwo duŋ ɲaatilinta nuŋ puru ka moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuuraŋo soto, ka i kacandi, ka i maakoyi, ka i yaamari fanaŋ, a ko i la dookuwo ɲaatilinta wo le la. A ko biriŋ a ye wo je, a ye a loŋ ko a lafita le puru a la dookuwo ye tambi wo la, wo to la a wulita a ye karaŋo ke, i ka a fo miŋ ye management, wo biriŋ a ye wo management ke duŋ, a naata taa National AIDS Secretariat, miŋ ye a loŋ ko itolu, i la dookuwo ɲaatilinta HIV kuuraŋo doroŋ ne la, aduŋ itolu fanaŋ na dookuwo hani kabii doroŋ, komiŋ lopitaanoolu minnu ye a loŋ ko Doctor Sophie be dookuwo la daamiŋ aniŋ bankoo kaŋ minnu ye a loŋ ko itolu, i la dookuwo fanaŋ ɲaatilinta ɲiŋ kuuraŋo le, i ka a fo miŋ ye HIV, a ka a yitandi ko i suulata kuu wo kuu la puru ka ɲiŋ dookuwo samba, a ye taa ɲaato puru ka moolu maakoyi, minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kuuraŋo soto doroŋ. Feŋ wo feŋ itolu be suulariŋ a la doroŋ puru ka a ke, i si a soto a ye sooneeyaa i bulu. Puru ka i la dookuwo fanaŋ sooneeyandi ɲiŋ kuuraŋo karoo la. A ko fo ka pare itolu niŋ National AIDS Control Programme, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa buŋo lem, i niŋ wolu fanaŋ be dookuwo la puru ka a je ko ɲiŋ kuuraŋo ka a sabati, a talaa bankoo kaŋ puru ka a control, fanaŋ hani kabi National AIDS Secretariat i niŋ wolu be dookuwo ke kaŋ ne, puru ka ɲiŋ kuuraŋo hani, puru a kana lafaa bankoo kaŋ, ka a control bankoo kaŋ. Woto Mrs Awa Sanyang, ate ye wo le fo, a ko fo a be danna wo le to fo janniŋ m be duŋ na kacaa kono baake. Doctor. Thank you very much, Mariama. I think I will start with Dr. Sophie Gomez. Dr. Sophie, we talked a lot about HIV during our last program, but today I want some of it to come from, so to say, the horse's mouth, the people who really work on this, so that people will know that what they're hearing is actually fact. What I want to know is, if somebody, nobody wants to have any disease. I don't want to have diabetes, I don't want to have asthma, I don't want to have any, I don't want to have HIV. But if, for instance, I have HIV, is it a lost hope? Will I just lose hope in life that it's all over, I've got this disease which used to be called the bad disease or whatever it is? What is the situation now? Thank you very much. HIV, I would start with this opening statement. It has evolved. It is no longer a death sentence. In the 90s, we remember there were no ARVs in the Gambia. People that were diagnosed with HIV were like, it was like a death sentence. They were going to die because there was no treatment. But after 2005, ARVs have come to the Gambia, and it is no longer a death sentence. You can have HIV and live the amount of years you're supposed to live. It is just like any chronic illness. To me, it's even better than some of the chronic illnesses. For example, you can have stroke today, hypertension, stroke, die today or tomorrow. But you can be diagnosed HIV and live for the next 20, 30, even 50 years. It is no longer a death sentence. We have seen people come on wheelchairs to the clinic, first diagnosed, and then in their subsequent visits, they walk with two feet. They will even ask you, "Do you recognize me, doctor?" They come with viral loads of 1, 2, 3, below 50. But then eventually they come back with viral loads of above 500, wherein they are no longer categorized as AIDS. They come home with, they come back, CD4 count. CD4 counts, rather. High, low viral load and very high CD4s. Count, yeah. Yeah, we have a lot of cases. We have very successful cases of HIV treatment in Banjul and in all the other ART centers, where patients' viral loads are in the thousands, which CD4s are in the thousands, and their viral loads are undetectable. We have families living with HIV, mother, father, children. They just come for follow-up, not even for treatment of any OIs or any problems. Their reason for coming is just to get the medications. All you have to do is to be strict with your medication, live a good life, have a good diet, exercise, and live a stress-free life. Then HIV is no longer a death sentence. You can live like any other person. No, there is no stigma on you. There is no weight loss. You can just be like any of us without HIV. Yes, just like high blood pressure, just like high blood pressure, you know, all these chronic diseases, even better. Because they have a lot of complications. But HIV, with the proper treatment and care, you won't have any complications. Mbokk yi, foog naa ne ñun ñoo dégg loolu noonu ndoor mooy, dama ko laaj ne ko, njëlbeeni laaj bu ma la laaj, am na lu bëri lu ñu waxtaanee woon ci HIV, waaye dama ko bëgg a déggee tey ci yéen. Mooy ne ki nga xam ne, kenn bëggut a feebar nag. Bëgguma am high blood, bëgguma am diabetes, bëgguma am, waaye nag yenn yi Yàlla daf la ko jox rek, da nga am feebar bi. Soo demee ba am feebar bi nag, ndax HIV bi nii, su demee nit demee bañ la ne am nga HIV bi, da nga war a ñàkk a yaakaar, da nga war a toog rek bàyyi ndeku ne léegi daal jeex na, suma àdduna yëpp jeex na. Ndax naka la demee? Mu ne nag lii mënoon nañu wax loolu noonu at yële yële passé si 1990 ak yooyu noonu, mënoon nañu wax loolu noonu, mënoon nañu wax ne lii daal soo ko amee rek, sa dunda dina si mën a jeexee. Léegi nag melatut noonu. Mu ne léegi am nañ ay garab yoo xam ne egsi na Gambia depuis 2005, ñu ngi ko use léegi nii, ba nga xam ne yooyu noonu bitim réew tamit moom la gaay dee di jëfandikoo. Nga xam ne soo demee ba di ko use rek, kon HIV du génn nag sa yaram ba jeex tak de, waaye dina nekk mel ni yaa ngi am comme yeneen feebar yi nii rek ñuy wax ni comme diabète, comme high blood, nga xam ne léegi nii soo compté ñetti nit rek, ñeneenteel baa nga am high blood, te ñëpp a ngi dunda seen dunda. Mu ne nag HIV bi nii feek yaa ngi koo faj, soo moytuwut sax moo gën yeneen feebar yi nii, parce que feek yaa ngi koo faj, yaa ngi def loo war a def, di nga mun a dunda sa dunda num demee te doo ci am benn problème. Kon kenn waratut a ragal ne suñ demee ba la ne am nga ko, waratuloo daal ñàkk a yaakaar. Kenn nag warta dem di ko uti, waaye soo demee nag ba ko am, waratuloo ñàkk a yaakaar, war ngaa xam ne faju am na, te dinañ la mun a dimbale ba nga xam ne sa dunda dina mun a dem nu mu war a demee. Wax nañu fii nii ne am na ay famille yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ko am, dañ dee ñëw rek jël si seen garab dem, amuñ benn feebar. Am na ñoo xam ne suñ ñëwee ci ñoom daf dee fekk ne dañ leen puus indi leen ci biir seen clinique bi, waaye suñ ñëwee ba ñëw bañ commencé garab yi ay weer rek ñu change ba nga xam ne yenn suñ dellu see sax ñoom docteur yi duñ leen mën a tee xàmmee, parce que beneen life la gaay di am. Kon lii lu ama am yaakaar la, kon lu jara waxtaanee la ba nga xam ne dinañ xam naka la ñoo def ba nga xam ne dinañ mën a dimbale seen boppa. Mariama. Mbaadiŋolu, komiŋ ali ye doctor moyi ɲaamiŋ doroŋ, a ko, hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye a je doroŋ a maŋ lafi ka saasaa, moolu minnu bee ye sukuru kuuraŋo soto, yele seloo soto, wolu bee maŋ lafi ka a soto, bari ɲiŋ Ala ate le ka moo jiibee aduŋ a ye kuuraŋo laa i kaŋ, wo a tara i maŋ feŋ ke a la. Bituŋ a ye Doctor Sophie Gomez a ye a fo a ye ko komiŋ na kacaa ɲiŋ, a yiriwaata le, a warata, ŋa kuu jamaa le kacaa jaŋ miŋ ɲaa tilinta ɲiŋ kuuraŋo le, i ka a fo miŋ ye HIV. Bari a ko a ye ko na ɲininkaari foloo miŋ, a la ɲininkaari foloo miŋ be ke la a ye miŋ ne ti, wo lemu niŋ a tara moo taata fo i ye ɲiŋ kuuraŋo soto, fo i si jiki la tee noo le ko i la baluwo te jamfa la, i la miiroo si soo noo le ko saayiŋ wo faa doroŋ ne tuta ɲiŋ ye. Doctor Sophie ye miŋ fo a ye doroŋ, wo lemu ko ɲiŋ kuuraŋo, a maŋ ke kuuraŋ ti saayiŋ miŋ ye a loŋ ko moolu niŋ i ye a soto i ɲanta ka jiki la tee le, waraŋ i hakiloo ɲanta ka i so le ko i la waatoo banta le, i faa waatoo siita le. A ko nunto, 1990 kono, niŋ a tara moo ye a soto nuŋ, woto moo jamaa le ka faa bayiri a booroo maŋ futa nuŋ na bankoo kaŋ jaŋ. Bari kabiriŋ taata fo year 2005, a booroo futata bankoo kaŋ ne, saayiŋ moolu ye kuuraŋo soto, i ka booroolu dii i la le minnu ye a loŋ ko a ka i maakoyi noo le, fo i si munta ko faŋ, i la baluwo si jamfa, i si munta ko faŋ moo miŋ nene maŋ kuuraŋo soto, i niŋ minnu bee maŋ ɲiŋ kuuraŋo soto, i niŋ i bee si kaaɲaŋ i baluwo la ɲiiɲaa aniŋ i la siyo jamfaɲaa. A ko, moolu doolu bi jee, i ye a loŋ ko dimbaayaalu bee, ka bo faa niŋ diŋolu niŋ baa, wolu bee ye ɲiŋ kuuraŋo soto le, aduŋ i kuuraŋ doo buka tara i daa la, i ka naa le doroŋ i ye i la booroolu taa, i ye taa. A ko doolu bi jee, wolu ka tara siiriŋ puusupuusoo le kaŋ i la naafuloo, itolu la dookuu dulaa to. Niŋ a tara i ye booroolu dii i la, i ye a taa, i ɲanta ka a taa ɲaamiŋ doroŋ, niŋ i murunta naŋ, ka a tara le i wulita puusupuusoo kono, fo i be taama kaŋ niŋ i siŋolu la, bayiri booroo ɲiŋ keɲaŋ i baluwo kono, a ye i maakoyi ɲaamiŋ, woto, a ko saayiŋ moo wo moo ye ɲiŋ kuuraŋo soto, doctor ye a fo ko a maŋ ke kuuraŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka taa ɲini le. Bari niŋ a tara fanaŋ i ye a soto, i si a loŋ ko i be baluu la noo baluu kuu ɲiimaa la, aduŋ i siyo si jamfa noo le, ko moolu minnu maŋ ɲiŋ kuuraŋo soto, doctor. Thank you very much, Mariama. And my next question will go to Mrs. Awa Sanyang, just coming from that. She mentioned something called stigma, which is that, you know, people who have this disease and many other diseases are looked down upon. And, you know, a lot of normal interactions people avoid to have with these people. I just want to know whether this disease, one can get it from another person through normal interactions, shaking hand, eating in the same bowl, and things like that. Thank you very much, Doctor. Like you rightly said, HIV is a disease that you can say it's a recent disease, considering it's like about 30 years ago or 30-something years ago when it was discovered. And when it was discovered, you know, the first people that they discovered the virus were kind of like having some behaviors that are not acceptable to the other people. And because of that, then there came to be a lot of stigma for the people living with HIV, to a point that people became so fearful and would even think just from mere contact they can even get it. But HIV, like from your previous episode, HIV is a disease that cannot be caught or cannot be acquired through contact. Like, for example, handshake, you cannot get HIV because HIV is a virus that lives in the body fluids. And outside of that body fluids, they cannot live for long. They will die. They are very fragile. And because of that, they have to be in a liquid to be transmitted. Okay, so for, like, shaking hands, from that you cannot get HIV. Even sharing the same bed, you cannot get HIV. Sharing the same clothes, you know, lying in the same bed without having to have your body fluids getting in contact with one another, you cannot have these fluids. Even from kisses too, you know, because sometimes, like, we kiss and even in the mouth, but then if at all there are sores, there are no sores in the mouth, because the mucous membrane has to be broken for HIV transmission also to occur. So if just through contact, mere contact, hugging, kissing, lying in the same bed, eating from the same bowl, there's no way that one can get HIV from that. Even from mosquito bites, we normally get questions on that too. Can you get HIV from mosquito bite? Yeah, yeah. Exactly. And if that was going to be the case, then, oof. Then we are all in big trouble. Exactly, exactly. We are all in big trouble. Exactly. So we want to assure people that HIV is not a disease that can be caught through usual just contact. Yes. Like that. I think this is very important, Mrs. Sanyang, considering what you've said about that stigma that we're talking about, and considering that a person who is ill needs support. Yes. And if they are ill and people shun them because of the fear, you know, of getting the disease from them, then there's a problem. And I think that is why this is very important for our viewers to know that these normal activities will not make you any vulnerable. In fact, for some of us who are dealing with patients, a nurse will never say, "I will not wash a patient because they have HIV." HIV, yes. They wash them up, isn't it? You touch your own patients, deal with your own patients, give them injections. We shake hands with them, hug them, even when you find out that, you know, they are happy with you, they come and hug you and you hug them back. Exactly. Because I think this is very important interaction to make them even psychologically feel better. I'm sure in the programs that are going to come, today may not be a possibility, we may even start talking about the psychological effects of having this disease. But this is really good to know. And it brings me to the next question, but before we do that, maybe we should translate this in the local languages. Then we will come to another question on the same track. Mbokk yi, lu ma laajte Mrs Sanyang mooy ne, buñ dégloo Docteur Sophie Gomez ba pare, moom am na lu mu tuddoon foofu, lu mu junjoon foofu noonu, mooy ne amoon na time boo xam ne wala sax nit yi yenn yi, parce que feebar ñu bëri dañ ko dee jàppee loo xam ne lu bon la. Am na yenn feebar yi soo ko amee rek, nit yi dañ laa bugg a sori. Te ku feebar nag, di ko jéem a sori dafaa gën a méttil feebar bi rek, parce que ku feebar dafa soxla nit, ay nit ci booram. So ma laaj ko nag ndax jëflante ak ki nga xam ne dafa am feebar bii nii, ndax dina dee mun a tax yow muy jëflante moom nga jël feebar bi ci moom. Jëflante yu ma wax mooy jëflante yi nga xam ne ku nekk daf ko war a jëflante ko ak mbokkaam ak xaritam. Di nga ko mun a jox loxo, te feebar bi du mun a jógee ci moom ñëw ci yow. Di nga ko mun a hug, lu ñu ooyee hug mooy téye ko, lénga ko. Foog naa noonu lañ ko dee ooyee ci olof. Te dara du la jot, di nga ko mun a sax fóon comme nu ñëw fóonee nii ci lex yeeg yooyu noonu. Dara du la jot, di nga mun a bokk ak moom lal, te doo mun a jëlee ci moom feebar bi. Di nga mun a bokk ak moom lekka, bokk ak moom benn ndab, benn bool, ngeen lekka, ngeen raxas seen loxo yi, te dara du ci génne ci yow. Bépp jëflante boo xam ne daal nit dina ko mun a jëflante mbokkaam, lu dut jëflante boo xam ne ndox dina jógee ci nit dem ci keneen, jëflante boobu di ngeen ko mun a jëflante te dara du la jot. Loolu nag, lu ko fésal mooy ne ñun docteur yi ak nurse yi ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyaa malade yi nii, ñu ngi liggéeyaa ñu bëri ñoo xam ne xam nañ ne ñii ñu ngi amee feebar bi, te ñu ngi leen a sanga, ñu ngi leen a toppatoo, ñu ngi leen a péngu, ñu ngi leen a opéré sax. Li si loo xam ne su gaañu woon nga gaañu rek di nga mun a am, waaye lu ñoo def rek mooy protect suñ bopp bi nga xam ne deret du laal. Waaye nag lépp loo xam ne dinañ jëflante ñoom, dinañ ko mun a jëflante ñoom. Foog naa ne loolu lu am solo la pour waxtaanee ak suñ mbokk yi, Mariama. M baadiŋolu, kacaa be kummaayaa kaŋ baake le, aduŋ n jikita ko moolu be a fahaamu kaŋ ne n ka miŋ fo teŋ, komiŋ Doctor Sophie ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, a mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ka kummaayaa baake le, aduŋ niŋ hadamadiŋo taata fo a saasaata, a keta dindiŋ ne ti, keebaa le ti. ti. A ka suula maakoyiroo la le, surtout miŋ ka bo a la dimbaayaa la karoo la. A suulata puru moo ye a maakoyi, miŋ ye a loŋ ko a si bo a la saasaa kono, wo fo janniŋ saasaa miŋ a be a kono faŋo, janniŋ a be a bula la. Doctor ye Mrs Sanyang ɲininkaa miŋ na doroŋ, wo lom ɲiŋ kuuraŋo fo niŋ a tara i niŋ moo be sabatiriŋ ɲoo kaŋ doroŋ, fo i be a kuuraŋo soto la noo le? Mrs Sanyang duŋ a ye a fo ko komiŋ ɲiŋ kuuraŋo mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo ko sawuŋ kuuraŋ ne mu, bari a mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i niŋ moo sabatita ɲoo kaŋ, i niŋ a maarii ka ali buloo faŋo kuu ɲoo kaŋ, i niŋ a maarii ka i laa laalaŋ kiliŋ, i niŋ a maarii ka domoroo ke ɲoo kaŋ, i ka a maarii faŋo sumbu, a ko wo maŋ ke siloo ti miŋ ye a loŋ ko i maarii si ɲiŋ kuuraŋo soto. Bayiri n ko HIV mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jiyo niŋ a tara a bota moo bala, a taata moo doo bala, wo siloo doroŋ ne mu siloo ti miŋ ye a loŋ ko moo si a soto noo. Waraŋ niŋ a tara komiŋ doctoroo be moo operate la, miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuuraŋo soto, a maarii a ye a faŋo kuntu, a daa la yeloo niŋ ɲiŋ miŋ ye kuuraŋo ɲiŋ soto a yeloo, ye ɲoo soto doroŋ, wo maarii si a soto noo le. Woto Mrs Sanyang ye ɲiŋ ne fo ko ɲiŋ maŋ ke siloo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara ŋa ɲiŋ ne ke doroŋ, niŋ moo miŋ be sabatiriŋ doroŋ, wo siloo doroŋ ne m be a soto la. Doctor ye a fo ko komiŋ doctoroolu niŋ noosoolu minnu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ kuurantoolu be dooku dulaa kiliŋ, m be topatoo kaŋ, a buka m bali fanaŋ ka i maakoyi puru ka i kuu, a buka m bali niŋ a tara i suulata topatooroo miŋ na, m buka a dii i la, n ka i pengu le, n ka i la booroolu dii i la, aduŋ wo maŋ a tinna kontolu minnu ye a loŋ ko niŋ i be dookuwo la, a maŋ a yitandi ko, a maŋ a tinna ko ŋa a soto le. Woto HIV mu kuuraŋ ne ti, niŋ a tara ŋa ɲiŋ siloo ke doroŋ, i buka a soto fo niŋ a tara ŋa siloolu miŋ fo, i be a soto la noo wo siloo doroŋ ne ɲaama, doctor. Thank you very much. I think, you know, listening to both our guests here today, I can safely say that, you know, I will not worry about knowing my status now. In fact, it's an advantage for me to know my status, because number one, if I know my status, I can get the treatment and I can live a normal life, and I can go to one of the centers. I just want to ask Mrs Sanyang, we know that Dr. Sophie Gomez works in Banjul. Those of us who are around here, we know there is a center in Kanifing General Hospital. Where else can people go to? Where and where do we have centers that are dealing with HIV in the country here? Our aim is to ensure that we have national coverage. And although we do not have a full national coverage, but we have made sure that in every region in this country, there are services that are available, from the HIV testing to PMTCT services and to antiretroviral therapy. So I will start from Upper River. You know, in Upper River, no, sorry, nationally, we have, like, 67 HCT centers where an individual can go to facilities to be tested, both in the public and private, you know, the whole country. And from there, we have the PMTCT sites. The PMTCT sites are linked to the RCH services in this country. So all the RCH services are also offering PMTCT. However, some of the RCH services, especially in the Greater Banjul with some of the private sector, some are just testing, but they are not offering the full PMTCT service. They will test and then refer them to other facilities to have the other PMTCT services as they required. And from the PMTCT service, then we have the antiretroviral services. And for that, each region has an antiretroviral center. And for the whole country, we have about 14. But the Greater Banjul area, we have, like, Banjul is one. Serekunda, Kanifing General Hospital, we have one there. In SOS, SOS is giving antiretroviral therapy. Brikama is giving antiretroviral therapy. Bundung Maternal and Child Health is giving antiretroviral therapy. Then Sibanor is giving antiretroviral therapy. Bwiam is giving antiretroviral therapy. It's antiretroviral therapy center. From Bwiam you go to Soma. From Soma, Bansang, Bansang, Basse, and then on the North Bank side we have Farafenni and Essau. And the army barracks too is giving, at army barracks and Yundum is also giving antiretroviral therapy there too. That's a good coverage, as you are saying. Yes. So we know that there, but we would love it to be more than this. Everywhere that you go for you to have. However, we would continue to make sure that the services are given where there is a widespread of services being offered. But nonetheless, these are the areas that we have so far for now. Time really is, it goes so fast when you're talking about such important things. The time is going, but we're going to try to cover some of these things. And I don't want to miss any of this when I'm translating it in Wolof. And I know you do speak some Wolof. Yes. So I would love it if you can just give these centers to the people in our Wolof language before I give the task to Mariama to do it in Mandinka. Okay, Doctor. Okay, I'll do my best. I'm not Wolof, but I will do my best. Lu ma docteur doon laajte rek si gannaaw mooy ne woon rek pour ma mun a wax ne si dëkk bii nii, pour ma mun a wax like HIV services yi ñu ñoo def, parce que ñoom Sophie ñu ngi wone na ne ñoom si seen lopitaan bi dañ dee faj ay nit ñoo xam ne ñu ngi am doomi jàngoro HIV bii nii. Te loolu la ma doon di laajte, fan ak fan si biir réew bi ñoo dee joxe HIV services yi. So moom laa ko doon di wax, ma ne ko soo seetee ñun HIV services yi pour si maanaam fànna wér gu yaram bi, dañ dee commencé pour testing bi, pour nga njëkka fan ngay mun a dem test sa boppa. Te fu mu nekk nii si réew mi am nañ lu ñoo wax 67 centres, 60, waaw, ak ñaar. Juróom-ñaar, waaw. Juróom-ñaar ñoo dee test nit ñi. Soo jógee si testing, beneen bi ñoo wax mooy ne prevention of mother to child transmission, pour ne su jigéeni wérut yi ñi dee dem nurse ñu seet leen, te suñ leen seetee ba pare ñu gis ne am nañ doomi jàngoro bi, naka lañ leen a toppatoo. Boobu tamit soo ko seetee dem nañ ba 57 centres yi ñu dee joxe service boobu noonu si dëkk, réew bi yëpp. 57 ñoo dee joxe service boobu noonu. Su loolu weesoo, li ñoo wax ne antirétroviral mooy ne léegi pour jox la garab bi, fu lu Safi doon di wax fii, docteur Safi doon di wax fii nii. Boobu nag tamit gis nañ ne pour nit ñi yëpp ñu mun a jot si lifin boobu noonu, service boobu noonu, looloo tax ñu commencé ko, dooree ko Basse. Maa ngi doon compter Basse am na benn centre boo xam ne ñoom dooree ko testing ba lifin bi PMTCT ak demee ko antirétroviral service, faj bi si boppam ñu ngi koy wone. Basse am na, Bansang am na, Soma am na. Soo jógee Soma ñu jaala dem Farafeñe, Farafeñe am na, Esew am na, nga ñëw Banjul, Banjul am na, Serekunda Kanifing General Hospital am na. Soo jógee Kanifing, Brikama, Brikama am na, SOS am na, Bundung Maternal and Child Health tamit am na, ak fa lii nii Sibanor, waaw, Sibanor, Bwiam ak Yundum. Army tamit léegi ñoom ñu ngi liggéey, ñoom tamit ñu ngi def full HIV services from testing to antiretroviral services. Boobu yëpp am na. Parce que loolu laa ko doon wax, ma ne ko ñun suñ bunta bi, li suñ bébét mooy ne ñu dañ bébétoon ne pour fépp boo xam ne fajkat la, baate place fajkaay la, pour nga xam ne soo fa doxee dem rek pour ñu mun laa seet, parce que loolu lañ bugga. Ndik liñ doon wax na feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne léegi ku ko am mun ngaa dem faju ji. Nekkut ne booba bi ñoo wax ne faj amut, waaye léegi nii fu mu nekk nii place yu bari fii nii bari na ñoo xam ne di nga mun a dem rek pour nga xam ne fan nga toolu su feebar bii nii. Te soo ko amee bul jaaxal, bul tiit, am na fooy mun a dem pour ñu dimbale la pour nga mun a dundaa doomi jàngoro bii nii, te nga xam ne du la mun a lorati comme liñ ko daan di fogee. Waaw, moom foofu laay em. Jërëjëf, wax nga ko yëpp, wax nga ko yëpp, waaye balaa Mariama di ñëw di wax rek, lu ma bëggoon rek mooy nga fesal ndax place yi nii soo fa demee dafa am dara looy fay. Ok, baax na. Liñ bëgg a wax nag, bo dañ ko doon di wax, HIV, mboolem liñ cee def, mboolem liñ cee liggéey di ko defal doomi aadama si réew bii nii, boobu yëpp amul benn charge bu ñoo def. Na ñëpp xam ne looy def from suñ fekkee ne ñu ngi seet sa deret ba ñu gis ko ak toppatoo, mboolem toppatoo yiñ laa defal yëpp dañ ko dee def free. Demoon nañ sax, am na waxtu boo xam ne soo ñëwoon sax dañ la dee delloo sa paas ak dee jox la lekka. Waaye mu am ñu dem ba jamono boo xam ne yëf yi daal teyoon tuuti, paas beeg lifin bi naka lekka bi ñu génnee ko woon. Parce que boobu moom ñu ngi doon seet ndik faji HIV bi dafa seer torop. Dafa seer, soo ni mu seere woon léegi ñu ne, ah, su fekkee ne loolu la, parce que nit ki suñ la joxee dépense, dangaa seet si sa dépense bi lu gën a am solo. So ñu gis nag ne pour ñu make sure ne garab bi manqué wut, te fu mu nekk nii mun nañoo ekkati suñ loxo mbaate ñu dóor suñ dena ne depuis biñ commencé di jox feebari lifini garab yi ARV si dëkk bii nii ba léegi, boobu leneen dina manqué, waaye boobu moom lifin nañ ne pour boobu bu mus a manqué. So loolu lañ dee def much dépense foofu noonu. Moo tax ba ñu génne woon ay lekka yeeg paas yi. Waaye fu mu nekk nii, ñu ngi also góorgóorlu, ñu ngi góorgóorluwaat pour gis ne loolu ndax dinañ ko mun a isiwaat. Parce que ñun lu ñu ji dee jox dépense bi, benn boor rek la. Te loolu moo nekkoon suñ joytu tamit. Ndi Global Fund rek ñoo ñu daan di dimbale. Waaye léegi nii ñu ngi seet, looloo tax ñu ngi joytu si private sector tamit pour ñoom it ñu bokk si. Parce que xam nañ ne ñeneen yi mun nañoo dimbale. Waaw, du nekkul ne ñëppay soxla, waaye koo xam ne soxla na ko, ndi garab bi soo koo jël, foog nga soxla lekka. Te ñeneen yi moom pour paas sax daf leen dee tee. Looloo tax. Waaye boobu yëpp ñu ngi seet ni naka lañ see yëngoo ba nga xam ne koo xam ne yaa ngi sa kër, mënuloo ñëw sax, naka la la sa garab bi di la war a fekk ba ci sa kër gi. Foofu la ñoo nekk, waaye ñun kenn duñ ko mun a def. Looloo tax ñu ngi joytu tamit si mbooloom bi pour ñun ñëpp ñu bokk si xeex bi, ñu dimbale wante ba ku am feebar bii nii di nga mun a dunda te doo soona te duñ la mun a beddi. Waaw, lu am important mu ngi noonu, waaye buggatuma dugg ci dara, ñu bàyyi rek Mariama. Ladies and gentlemen, she has just mentioned in the local languages, I don't think we said it in English, is that all these treatments she's talked about, they are all free of charge. Nobody expects to pay anything. Mariama. Mbaadiŋolu, komiŋ ali ye Doctor niŋ Mrs Sanyang moyi ɲaamiŋ doroŋ, Doctor ye a fo a ye ko komiŋ Doctor Sophie Gomez, a be la dinkiraalu, komiŋ itolu la dookuwo ɲaatilinta ɲiŋ kuuraŋolu la. Ɲininkaa fo bankoo kaŋ dinkiraa doolu ti jee miŋ ye a loŋ ko, komiŋ lopitaanoolu doolu ti jee minnu ye a loŋ ko i fanaŋ na dookuwo ɲaatilinta ɲiŋ kuuraŋolu la. A ye a fo a ye ko haa, dinkiraalu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne minnu ye a loŋ ko i siyaata, minnu ye a loŋ ko i la dookuwo ɲaatilinta ɲiŋ kuuraŋolu la. Komiŋ dinkiraalu minnu ye a loŋ ko komiŋ puru ka taa jee doroŋ puru ka yeloo kisikisi. Wo taata le ɲiŋ bankoo kaŋ, wo taata le fo dinkiraa 67. A ko ŋa wo buŋolu le soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i taata jee doroŋ puru ka i la yeloo juubee, wolu la dookuwo mu wo le ti. A ko dinkiraa fanaŋ miŋ ye a loŋ ko komiŋ niŋ i taata jee puru baa miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuuraŋo soto, ka a maakoyi puru niŋ a tara a taata fo a ye diŋo soto, a diŋo kana a soto. A ko wo mu dinkiraa 57 le ti. Wolu be ɲiŋ, wo fanaŋ dinkiraa mu ɲiŋ bankoo kaŋ ne ti. Saayiŋ bituŋ, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko komiŋ niŋ i taata jee puru ka ɲiŋ booroo dii i la, wo le antiretroviral therapy, a ko wo taata le ka bo Bansaŋ, ka taa Basse, i ye bo jee i ye naa naŋ fo Farafeɲe, a ko niŋ i bota wo to i ye naa fo Banjul, komiŋ ŋa a fo Doctor Sophie be daamiŋ, i ye taa SOS, Brikama, Kanifing General Hospital, a ko niŋ i bota wo to i ye taa Jammeh Foundation, Buyam, a ko wolu bee mu dinkiraalu le ti minnu ye a loŋ ko niŋ a tara i taata jee doroŋ, i be ɲiŋ booroolu soto la le puru ɲiŋ kuuraŋo. A ko nunto, ɲiŋ kuuraŋo, booroo ɲiŋ, i ka niŋ i ye a dii i la nuŋ, a ko i ka domoroo dii i la le nuŋ, i ka paasoo dii i la le, puru i si a je ko moolu minnu ye a loŋ ko i ye a soto doroŋ, i taata daa wo daa i si maakoyiroo soto, i si a je i si finti fanaŋ noo puru ka taa ka booroo taa puru ɲiŋ kuuraŋo. A ko bari i ye a je ko komiŋ daa wo daa niŋ a tara i ye maakoyiroo soto doroŋ, i ye depansoo dii i la, a ye wo taamanseeroo le dii, niŋ a tara i ye depansoo dii i la miŋ kummaayaata, i ka wo le saŋ. Woto i ye a je ko komiŋ booroo ye tara jee, moolu ye booroo soto puru i si i faŋo maakoyi miŋ na. I ye a je ko wo le kummaayaata, wo le ye a tinna i taata fo i ye paasoo bondi jee, i ye domoroo bondi jee, aduŋ a ko i be daamiŋ, i hani bii i si loo noo le, ka a fo ko, kabiriŋ i ye ɲiŋ dookuwo kumaasi, ɲiŋ kuuraŋo ka kele, i nene maŋ foo booroo la bankoo kaŋ. Woto moo wo moo suulata booroo la nuŋ doroŋ, i ka a soto le. A ko bari i ye a je ko saayiŋ, i be a jiibee la le fanaŋ, hani kabii, puru ka wo domoroo ɲiŋ, komiŋ Doctor Sophie ye a fo, i ye kumaasi le ka a naati naŋ. I be a jiibee la fanaŋ, i be wo naati la noo ɲaamiŋ. A ko bayiri i la maakoyirilaalu fanaŋ maŋ siyaa, wo le ye a tinna bari, niŋ a tara i ye maakoyiroo soto doroŋ, i be a kata la puru ka wolu bee naati naŋ. Wo le ye a tinna a ko i be private dookuulaalu, private buŋolu fanaŋ maakoyiroo ɲini la, puru i si i buloo kafu i kaŋ, i si a je, i ye ɲiŋ domoroo niŋ ɲiŋ paasoolu minnu ye a loŋ ko i ka a dii nuŋ moolu la, puru i si a kata nuŋ, puru i ye a murundi jee. Woto, Doctor, Mrs Sanyang ye wo le fo teŋ, komiŋ ka a sutiyandi doroŋ, a la ɲininkaaroo, doctor la ɲininkaaroo, aniŋ a la jaabiroo, wo mu ɲiŋ ne ti. Woto a ko hani kabii fanaŋ, doctor ye a ɲininkaa kuu kummaa kiliŋ na. Fo niŋ a tara moolu taata puru ka ɲiŋ booroo ɲini puru ka i faŋo jaara ɲiŋ kuuraŋo la, a ko fo i ka feŋ ne joo? A ye a yitandi a la ko i taata daa wo daa, i wulita i taata daa wo daa doroŋ, taransu ti jee ka i ɲininkaa miŋ na. Niŋ i taata jee i si kisikisiroo ke i ye, i si i maakoyi fanaŋ i ye booroo soto. A ko bayiri ɲiŋ kuuraŋo a booroo daa jawuyaata baake le. Aduŋ wo le ye a tinna fanaŋ i suurata moolu la, miŋ ye a loŋ ko i be i maakoyi la. Woto a la kacaa ɲaatilinta ɲiŋ ne la, doctor. Thank you very much. That's why I left you to do that, because you're sharp and you remember everything. But we have only 2 minutes, Doctor Sophie Gomez. And for our listeners, I want to come back with the two of you and talk about very important sticky points, very difficult points to talk about, which is this issue of vulnerability. Who is vulnerable? Partner disclosure. How do we tell the partner that your partner has, and whether people have the right to ask their partners that, "Look, before I marry you, you know, I want to know your status," and things like that. Those are very sticky points, but I will leave it for another program. But what I want to ask you, Sophie, before we go, just a minute if possible, okay, is just to tell us what are the things that you're doing in your center to make sure that everything is confidential, so that people will not be afraid of going there and everybody knows why they're going there and what they're doing there. Yes, in our center we have two sets of counselors. For example, we have the lay counselors that did not undergo any, like, harsh training. We also have the other set that are called the trained counselors, the senior counselors. When we have simple cases, it's just like a matter of walking into the counselor's office, which is, there's a door, and nobody has to see you, nobody has to know why you're here, because it's not only HIV that we test in that place. So you just walk into the right counselor's place and get counseled, get tested, and get your ARVs. If it's a difficult case, you are referred to the senior counselors, because we have had cases where it's really difficult to get people to be tested. Like there are, for example, you can have suicidal attempts, threats, death threats, like, "If I have it, I'm gonna kill my wife. If I have it, I'm gonna kill my husband, because I know my way of life." So it's about, if we have two sets of counselors, the lay counselors and the trained counselors, and they know this job. They have been trained on the job. They have gone for international conferences and trainings, and it is confidential. Even the orderly would not know, the cleaner would not know why you are there and your result of the test. Even the pharmacist, because these medications are written in codes and their names are not even on the prescription part. It's just all about ART number. So this is strictly confidential. Maybe in our next program we'll go more. We can talk more about it. We can go more into the confidentiality aspect. Definitely, time is absolutely up now, but we'll go more into that and some of these topics that I have talked about. Mbokk yi, ci lu gaaw a gaaw rek, because time baa ngee dem, lu ma wax mooy ne, time bi dafa gaaw a dem sax, waaye am na yu bëri lu ñu war a waxtaanee yoo xam ne jafe naa waxtaanee sax, mooy comme léegi nii su nekkee ne nit am na ko, naka la ñu, ndax daf ko mun a wax jabar ji su nekkee góor a ko am, wala ji su nekkee jigéen a ko am, jëkkër ji, ndax nit su buggee takka jabar wala nit bugg a jëkkër, dina mun a laajte jëkkër bi ndax nga yow am nga ndax amuloo. Façon yooyu noonu yëpp nekk na lu jafe pour waxtaanee, waaye maa ngi leen a dig ne suñ ñëwee, suñ ñaari gan yi ni dinañ àndaa ñun ñu waxtaanee loolu. Waaye lu ma ko laaj rek mooy yéen naka ngeen dee def ci seen place bi, ci seen fajukaay bi, ba nga xam ne nit ki dina demaa sutura, génn fa ak sutura. Mu ne nag ñoom loolu noonu moom seen liggéey la. Def nañ ko ba nga xam ne pour dem fa sax ñoom dafa am yu bëri yu ñu def faj si place boobu noonu, ba nga xam ne pour dugga fa rek minute ne loolu nga am, mun naa am yeneen ak yeneen nga am. Ba pare, wan nañu lu bëri loo xam ne du ma ko mun a wax léegi nii, parce que time bi dafa jeex tak. Dinañ ko dee def ba nga xam ne nit ki dina dem a sutura, génn a sutura. Foog naa loolu laa bugga rek Mariama wax, ñu tàggutool si lu gaaw, ñu mun a tëj programme bi tey ba beneen programme bi. Ñu dig leen nag boobu noonu dina neex torop parce que dinañ waxtaanee yoo xam ne yu jafee waxtaanee la. M baadiŋolu, komiŋ waatoo miŋ tuta jee a maŋ siyaa ka a fo doroŋ ka taba ke. Doctor Sophie Gomez ɲininkaa miŋ na niŋ a tara komiŋ moo ye ɲiŋ kuuraŋo soto, fo siloolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko a maarii la kuuraŋo se maabo noo le, aduŋ moolu maŋ a kalamuta. A ye a yitandi a la ko komiŋ itolu la dookuwo miŋ ye a loŋ ko i bi jee le, i ye moolu bi jee le, i ye i karandi wo doroŋ ne la puru i se suturoo soto. Niŋ a tara moolu naata jee, i be i ɲininkaa la ɲaamiŋ, aduŋ i niŋ i be taa la siloolu minnu ye a loŋ ko suturoo siloo bi jee, a ye wo bee fo le. A ko hani kabi, hani dookuulaalu faŋo miŋ ye a loŋ ko a la fitaroo, a be fitari la le ma, a fanaŋ wo te a loŋ na, hani kabi fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la pharmacie le, a ko wo faŋo te a loŋ na, bayiri itolu ye numéro le soto miŋ ye a loŋ ko i ka a dii moolu la niŋ i taata jee faŋ, minnu be dookuwo la jee i te a loŋ na, fo niŋ a tara i niŋ miŋ kacaata aduŋ miŋ ye i juubee wo koolaa. So a ko a ka a yitandi moolu la ko doroŋ, dookuwo kono suturoo sotota jee le, niŋ a tara i ye ɲiŋ kuuraŋo soto doroŋ, itolu minnu niŋ mu doctoroo ti, itolu minnu ka i jaara jee, ite niŋ itolu doroŋ ne be a loŋ na, aduŋ bantalankoolu maŋ a loŋ. Woto waatoo ye n so jaŋ ne to, n jikita ko ɲiŋ mu programme kummaa baa le ti, niŋ n naata naŋ lookuŋ koteŋ, n be ɲiŋ kacaa yiriwandi la bankoo diŋolu ye le. Ali abaraka ali la lamoyi ɲiimaa la fo lookuŋ koteŋ. Thank you very much. Last word, 10 seconds. I'm sorry. What I just want to add with the confidentiality issue also, at the National Secretariat, we also have what we call the HIV Prevention and Control Act, which is also there to protect the people living with HIV and even those who do not have. So it is here, we have it, and we have been sensitizing people on it. We'll talk more in the next one. What we want to say, like I always say, HIV, the acronym I use, HOPE is vital. Right. Please go and know your status. Yeah. It is your right. Thank you very much. 10 seconds, last words. HIV can only destroy a person if you don't get tested and get treated on time. We are appealing to government and the policymakers and the stakeholders to at least adopt the universal opt-out system so that every person admitted in a hospital or enters a hospital is tested whether the person consents or not. So I'm appealing for the government to adopt a universal opt-out system for HIV. That way we can tackle the disease. Thank you very much, our guests. Thank you very much, our viewers. We have exceeded time a little bit, but I think this topic needs it. We will come back and so much more to talk about. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii rek lañ leen amaloon. Suñ ñaari gan yëpp tàggu nañ leen, di ñu dig nag dinañ ñëwaati fii nii continuer waxtaan bi parce que am na lu bëri lu ñu war a waxtaanee. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.